Yr enw yw Johnny Thomas, fi yw'r rheolwr cyffredinol yma yn Cysylltnewi Ymlyn a i gweithio i Dairy Partners Cymru Wales. I ni fel Dairy Partners ma ers 2 mlynedd, i ni cynhyrchu mozzarella yma, cyfan oll yw mozzarella. Pan gymerodd y cwmni Dairy Partners dros 2 mlynedd yn ôl, ni wedi buddsoddi ar y safle yma. Lot o arian wedi mynd miwn i'r infrastructure ei hunan, ond hefyd ni wedi actually buddsoddi miwn yn yr added value products fel y strings ni'n cynhyrchu ar y foment. Yr holl prosiect wedi costi 2 miliwn a ni wedi cael 400 grant oddi wrth yr Llywodraeth Cymraeg. Mae da ni 2 ffatri gael, yma yn Cysylltnewi Ymlyn, a mae'r ail safle wedyn lawr yn Stonehouse yn Gloucestershire. A i ni'n cynhyrchu'r mozzarella, ni'n cynhyrchu 12,000 tons y flwyddyn. O hwnnw wedi mae tua 80% yn arfer mynd lawr i Stonehouse, lle ni'n ail prosesu fe fyny i shred a grated product. A oedd 20% yn mynd abroad, direct o fan hyn, i America, Dubai, Thailand, Japan, China. Mae hynny'n digwydd yn wythnosol, ond ers i ni ddechrau'r actual strings line gyda'r buddsoddiad hyn nawr, mae 70% yn mynd lawr i Stonehouse, a mae 10% nawr yn mynd miwn i'r strings i'r added value yma. Nawr ni'n cynhyrchu y strings yma o 7 o'r gloch y bore hyd i'n 11 y nos, 5 dynod yr wythnos, i ni yn treol wneud 50 tynnell yr wythnos. Added value product nawr ni'n rhoi wy arall yn y basged a such i'r lle yma. Gweithio yma ar y foment, mae da ni 65 o staff. Mi oedd e yn 27 o staff a ni wedi cymeru 35 ychwanegol arno. Gyda'r investment wedi rhoi miwn dros y blwyddyn diwetha. A ben hynny o chwbl, ni wedi mynd o 40 ffermwr sy'n oedd yn cyflenwi llaeth yma. Ni wedi mynd nawr i 110 o ffermwyr lleol yn Gorllewin Cymru. Yn wythnosol nawr, bob wythnos i ni yn prosesu rhwng 2.1 a 2.2 miliwn litres o laeth. A cwbl llaeth yma i gyd yn lleol. Mae'r pobl sy'n gweithio yma yn gweithio o ran y calon. Maen nhw'n moyn gweithio yma, maen nhw'n moyn fod yn llywyrchus, maen nhw'n moyn cynhyrchu product o safon uchel. Mae'r dyfodol yn edrych mor llywyrchus.